ช่วงของตอนเช้า น้อมจิตน้อมใจกราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน พร้อมกันกราบ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เปิดไปหน้า 29 29 นี่วันพระ Yo sannisinno varabodhimūle ครั้นพระองค์ใดประทับนั่งสงบอารมณ์อยู่ ณ ข่วงโพธิพฤกษ์อันประเสริฐ Māraṃ sasenaṃ sujitaṃ vijeyya ทรงชัยชนะเป็นอันดีซึ่งมารพร้อมด้วยเสนามาร Sambodhimāgañchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. เป็นผู้มีปัญญาไม่มีที่สิ้นสุด อุดมในโลกได้บรรลุพระสัมโพธิญาณแล้ว ข้าพเจ้าขอนมัสการท่านพระองค์นั้นตรัสรู้แล้ว Ye ca buddhā atītā ca ก็พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดที่ล่วงไปแล้วด้วย Ye ca buddhā anāgatā พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดที่จะมีมาข้างหน้าด้วย Paccuppannā ca ye buddhā พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดที่ประจักษ์อยู่ ณ บัดนี้ด้วย Ahaṃ vandāmi sabbadā ข้าพเจ้าขอนมัสการพระพุทธเจ้าทั้งหลายสามพวกนั้น ในกาลทุกเมื่อ Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต ตราบเท่าพระนิพพาน Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะ อื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอชัยมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้า Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ. ข้าพเจ้าขอนมัสการพระบาทพระองค์อันสูงสุด ด้วยอวัยวะอันสูงสุด Buddhe yo khalito doso. โทษอันใดอันข้าพเจ้าได้ผิดพลั้งไว้ในพระพุทธเจ้า Buddho khamatu taṃ mamaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงอดโทษนั้นให้ข้าพเจ้า Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ. อริยมรรคมีองค์แปดเป็นทางอันประเสริฐของชนทั้งหลาย Mokkhappavesāya ujū ca maggo. เป็นทางอันตรงเพื่ออันให้เข้าไปสู่พระนิพพาน Dhammo ayaṃ santikaro paṇīto. พระธรรมนี้เป็นธรรมทำความสงบระงับอันประณีต Niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. เป็นนิยานิกธรรม ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมนั้น Ye ca dhammā atītā ca. ก็พระธรรมทั้งหลายเหล่าใดที่ล่วงไปแล้วด้วย Ye ca dhammā anāgatā. พระธรรมทั้งหลายเหล่าใดที่จะมีมาข้างหน้าด้วย Paccuppannā ca ye buddhā ca ye dhammā. พระธรรมทั้งหลายเหล่าใดที่มีประจักษ์อยู่ ณ บัดนี้ด้วย Ahaṃ vandāmi sabbadā. ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมทั้งสามพวกนั้น ในกาลทุกเมื่อ Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ตราบเท่าพระนิพพาน Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอชัยมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้า Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ. ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมสองประเภท ด้วยอวัยวะอันสูงสุด Dhamme yo khalito doso. โทษอันใดอันข้าพเจ้าได้ผิดพลั้งไว้ในพระธรรม Dhammo khamatu taṃ mamaṃ. ขอพระธรรมจงอดโทษนั้นให้ข้าพเจ้า กราบ Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo. พระสงฆ์เป็นผู้หมดจด เป็นทักขิเณยยบุคคลอันประเสริฐ Santindriyo ca sabbamalappahīno. เป็นผู้มีอินทรีย์อันสงบ เป็นผู้ละเสียได้ซึ่งมลทินทั้งปวง Guṇehi nekehi samiddhipatto. เป็นผู้ถึงความสำเร็จด้วยคุณหลายอย่าง Anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. เป็นผู้หาอาสวะมิได้ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระสงฆ์นั้น Ye ca saṅghā atītā ca. ก็พระสงฆ์ทั้งหลายเหล่าใดที่ล่วงไปแล้วด้วย Ye ca saṅghā anāgatā. พระสงฆ์ทั้งหลายเหล่าใดที่จะมีมาข้างหน้าด้วย Paccuppannā ca ye saṅghā. พระสงฆ์ทั้งหลายเหล่าใดที่มีประจักษ์อยู่ ณ บัดนี้ด้วย Ahaṃ vandāmi sabbadā. ข้าพเจ้าขอนมัสการพระสงฆ์ทั้งหลายสามพวกนั้นในกาลทุกเมื่อ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ ภาคเพียรตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั้นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇe Vinayo เป็นผู้ควรรับทักขิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตตราบเท่าพระนิพพาน Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอชัยมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้า Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghacca duvidhuttamaṃ. ข้าพเจ้าขอนมัสการพระสงฆ์ทั้งสองผู้สูงสุด ด้วยอวัยวะอันสูงสุด Saṅghe yo khalito doso. โทษอันใดอันข้าพเจ้าได้ผิดพลั้งไว้ในพระสงฆ์ khamatu maṃ. ขอพระสงฆ์จงอดโทษนั้นให้ข้าพเจ้า Iccevamattantanamassaniyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ. ข้าพเจ้านมัสการอยู่ซึ่งพระรัตนตรัยใด อันบุคคลควรนมัสการโดยส่วนยิ่งอย่างนี้ ด้วยประการฉะนี้ Puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ. ได้แล้วซึ่งห่วงบุญอันไพบูลย์ Tassānubhāvena hatantarāyo. ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้น จงเป็นผู้ขจัดอันตรายเสียเถิด แปดที่ 164 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo gammo pothujjaniko anariyo anattha asañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo, dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā byādhipi dukkho maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ, kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ ñāṇaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ brahmacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā manussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane Migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā anattā abhavissaṃsu, nayidaṃ saṅkhārā āpādāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā āpādāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ āpādāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ āpādāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti? Bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saññā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saṅkhārā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā sabbaṃ sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ paññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre vā santike vā sabbā vedanā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre vā santike vā sabbā saññā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhāre saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre vā santike vā sabbe saṅkhārā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati vedanāyapi nibbindati saññāyapi nibbindati saṅkhāresupi nibbindati viññāṇasmiṃpi nibbindati nibbindaṃ virajjati virāgā vimuccati vimuttasmiṃpi vimuttamāti ñāṇaṃ hoti khīṇā jāti vusitaṃ brahmacariyaṃ kataṃ karaṇīyaṃ nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. ก็ติดใจไม่ทัน เน้นเสียง ตัวประจวบปนา ประจุก็ไปเร็วกว่า มีปอปาด้วย มีทีหน้า 225 น่าจะใช่ ไม่ใช่นะ 225 นี่ภาคเจ็ด จะเป็น 223 223 Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devā vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. จะจบบทสวดมนต์ ก็จะได้ยุติไว้เพียงเท่านี้ มีเวลา 8 นาฬิกา 29 นาที ให้ได้กราบพระรัตนตรัยถวายธรรมวัตร และประชุมไปในตัว Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ไปให้โยมได้กราบ ไปทางโยมได้กราบคณะสงฆ์ นิมนต์นะครับ ทำธุระส่วนตัว แล้วก็รอฟังเสียงระฆัง วันนี้งดออกบิณฑบาต วันพระ แต่วันพระส่วนใหญ่ก็โยมก็จะไปทำพิธีกรรมกันอยู่ที่วัดใหญ่ในบ้าน ลืมวางแผน วางแผนจะมานิมนต์ครับ นิมนต์เลย ลืมวางแผน ยกทัพไปฉันอยู่ ไปทำพิธีอยู่วัด ยกทัพกลับมาเนี่ย ไม่เป็นไร รอฟังเสียงระฆัง 8 นาฬิกาเหมือนเดิม ที่จะตีระฆัง ก็นำบาตรมาที่วิหาร วันนี้ทำพิธีอยู่ที่พระวิหาร แล้วค่อยลงไปตักภัตตาหารอยู่ที่โรงฉันเหมือนเดิม วันนี้ยังเป็นวันรวมอยู่นะ รวมวันนี้เพื่อจะนะ ช่วงบ่ายนะครับ ค่อยได้ลงทะเบียนช่วงที่ออกมาลงพระปาฏิโมกข์ แต่วันนี้ลงปาฏิโมกข์บ่ายโมง 15 ค่ำพอดี เห็นพระปกผม น่าจะเป็นต้นอุโบสถของฤดูเหมันตฤดู อุโบสถแรก ฤดูฝนหมดไปเมื่อ ลอยกระทง 15 ค่ำ ท้ายกฐินเป็นฤดูฝนสุดท้าย นี่น่าจะเป็นอุโบสถแรกของฤดูหนาว แล้วก็จะกึ่งเดือนลงปาฏิโมกข์หนึ่งครั้ง ส่วนพวกผมนี่ก็ตามอัธยาศัย บางท่านก็เกือบทุกอาทิตย์ เอาความยาวตามพระวินัยก็เอาความยาวเป็นเกณฑ์ ตามประเพณีโบราณก็ 3 วันตัดเล็บ 7 วัน 3 วันตัดเล็บ 7 วันย้อมผ้า 15 วันปลงผม แล้วกึ่งเดือนในการลงพระปาฏิโมกข์ ยาวไม่ถึง 2 องคุลีก็จะ ก็คงไว้ก่อน นั้นโยมก็มาทำพิธีกันที่หน้าวิหาร หม้อต้มน้ำร้อน มันใช้ได้จักหม้อ พอหม้อใหญ่ ตัวใหญ่มันใช้ได้บ่ บ่ได้ ใช้ได้อยู่หม้อเดียว ฮะ ฮะ เป็นตั้งอุณหภูมิพอเกินไป แต่แยกของพระออกไปต่างหาก ผมเคยเข้าโครงการ ตอนนั้นเป็นพระว่าที่อยู่วัดตัวเองที่อยู่ที่ครับ เรียนอยู่ Bluetooth mode. Connected. นี้ยังมีใครซื้อกล้องวงจรปิดอีกเหรอ มันล้าสมัยแล้วนะ อย่าไปติดตั้งกล้องวงจรปิดอีกเลย ตอนนี้ยังมีใครติดตั้งกล้องวงจรปิดอีกเหรอ ขอเจริญพร โยมตา โยมแจ๊ค โยมต้นบุญ โยมทงทง แล้วก็ น้องแบมค่ะ น้องแบม แล้วก็น้องแอปค่ะ น้องแอป ค่ะ แล้วก็ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นเรื่องของปัญหาของความรุนแรง ค่ะ ความรุนแรงมันแยกเป็นสองประเด็น ความรุนแรงทางด้านกายวาจา เรียกว่าด้านพฤติกรรมทางกายกับวาจา กับความรุนแรงทางด้านจิตใจ ทีนี้ถ้าเรามองถึงด้านพฤติกรรมทางกายกรรมที่รุนแรง วจีกรรมที่รุนแรง หรือมโนกรรมที่รุนแรง กายวาจาใจ ทั้งหมดเหล่านี้ก็คือออกมาทางด้านจิตใจเป็นตัวกำกับ ทีนี้ในจิตของมนุษย์เราเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนที่เป็นส่วนดีกับส่วนที่เป็นไม่ดีใช่ไหม มันก็แล้วแต่ว่าเราจะให้อาหารจุดใดของทางด้านจิตใจ ถ้าด้านร่างกายเนี่ย ถ้าเราให้อาหารทางด้านร่างกายที่ถูกต้องดีงามเนี่ย ร่างกายก็แข็งแรง เช่นการให้อากาศที่เหมาะสม อาหารที่เหมาะสม แล้วก็ที่อยู่ที่เหมาะสม ยาที่เหมาะสม เป็นต้นเหล่านี้ มันก็ได้ทางด้านร่างกายที่เข้มแข็ง ทางด้านจิตใจก็สองส่วน สองส่วนก็คือส่วนที่จิตที่ดีกับจิตที่ไม่ดี ถ้าเราให้อาหารในจิตที่ไม่ดีมาก เช่นให้อาหารของความโลภ อาหารของความโกรธ อาหารของความหลง อาหารของความเห็นผิด อาหารของความเครียด ความวิตกกังวล ตลอดทั้งอาหารของความลังเลสงสัย เป็นต้นเหล่านี้ ถ้าเราไปให้อาหารของสภาพจิตเหล่านี้มากๆ ไอ้ความรุนแรงทางด้านจิตเหล่านี้มันก็จะเริ่มก่อตัวขึ้นมา แล้วมันก็ผลักออกมาเป็นการกระทำ เป็นคำพูด ก็เป็นพฤติกรรม อย่างที่เราเห็นกันมากมาย แต่ถ้าเราให้อาหารในด้านของจิตใจถึงด้านที่ดี เช่นอาหารของความเชื่อมั่นในกุศลความดี อาหารของความแกล้วกล้า อาหารในความเพียร อาหารของสติ อาหารของสมาธิ อาหารของปัญญา เป็นต้น อันนี้ก็จิตก็จะได้คุณภาพสมรรถภาพและเข้าถึงความสุข และก็พัฒนาเป็นปัญญาได้ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นสภาพสังคมที่เรามองเห็นกันว่ารุนแรงหรือไม่รุนแรงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ต้องมามองถึงสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมที่เขาเรียกว่า paratokosā หรือปัจจัยภายนอก กับตัวปัจจัยภายใน มันจะมีสองปัจจัยใช่ไหม paratokosā ก็คือปัจจัยภายนอกเนี่ย ก็จะมีพวกพ่อแม่ปู่ตายาย ญาติมิตร ตลอดสภาพสังคม สื่อสารมวลชนอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นเป็น paratokosā มันสามารถจะเป็นปัจจัยทั้งที่ดีและไม่ดีได้หมดเลย ไอ้ตรงเนี้ยพวกเรานี่แหละที่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ที่มันสร้างตั้งแหล่งหรือตั้งชุมชนกันขึ้นมา กลายมาเป็นตัวสังคม กลายเป็นประเทศ กลายเป็นโลกใบนี้ขึ้นมา มนุษย์ก็ต้องเรียนรู้ดิว่าจริงๆ แล้วเรากำลังให้ paratokosā ปัจจัยอะไรแก่มนุษย์ ให้เหตุปัจจัยภายนอกอะไร ถ้าเราในสังคมครอบครัว เราให้เหตุปัจจัยทางด้านความโลภมาก ความโลภมันก็มีกำลัง ให้เหตุปัจจัย พ่อแม่ปู่ตายาย ญาติมิตร ตลอดถึงครูอาจารย์ หรือสังคมเนี่ย สิ่งแวดล้อม ตลอดถึงสื่อเนี่ย จะเป็นปาปมิตรให้กับมนุษยชาติ หรือว่าจะเป็นกัลยาณมิตร ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ ภาษาพระเขาเรียก paratokosā ปัจจัย เป็นปัจจัยภายนอก ส่วนอีกด้านหนึ่งที่พวกเราคุยกันเรื่องนี้ เมื่อกี้มาก็ฟังกันอยู่เนี่ย เราก็บอกว่าเราต้องวางท่าทีทางใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อย่างนี้เขาเรียก